Anyüzehlang Tsingrangba mübüba bekhyah atsa, Abüdongba Jisu Khrista-nü thali ihsa apüm khyang müwajücho shulüm, ihsa lümdrümba abi khyang du anengse ko atichi amüla chonung. Alaa tsü hiba anyüzehlang yutsirü khütoi ihsa alicha mütümbaba la linge. Bekhyah bechola Abüdongba yu nyichonung tsü, Tsingrangba-nü lang atsa khangdu chonü, dangkhidangnangnü yingyaro, nührü apüm yang thali Khrista la müi salam hirore, nührü dangkhidangnang thraze khunü, hiba anyüzehlang sü, nyingliba, anyichoba khürü changdanung dangkhidangnangnü yare. Atsiba Budhbar Wednesday romang, nü jingkhüm khyücheng ako Mosa te yochoba, Tsingrangba yu khüdu ihsanü, hilanü achangsho nyicho yobole. Hütsüba yula, Abüdongba Tsingrangba-nü Mosa tsü ayurü surola linü, tsichehcho ko yangthsarü kukhila zehsohcho. Yangthsarü kukhila linü kang yere tashi abi, yangthsarü jingkhi kyo, yangthsarü tsuyongnung tsu, yangthsarü akhi amüdhe tu liro hütsü nyichosohchoba ihsa apümnü yuchiko. Limih yukhehtila khithingde Maradona, Ronaldo kyonü alongdi müliba surolanü alongdi amüla limih apümnü müdhenung tsü, Billy Graham tsingyuwürü akang abi azade asha chengitsarü tange abi khode lümjingcho limihnü müdhe liba atsingurü atsa chürochoba atüzü papa khunü atsiba bekhyah ihsanü yuchiko. Alongdi müliba liwü suro khüdulanü Abüdongba-nü tikehchehchaba tsü hita du mah. Hütsüeko hiba anyüzehlang sü hila müchikehnü nüchehcho akhi asang arüh müyü ko münga tsü khinü Tsingrangba yu khüdu ihsanü nyichonung mükapnung. Exodus chapter 3, verses 4 and 5. Khode Abüdongba-nü Mosa tsü shenthenro ngucho, singdong la tsünü abi tsi yocho, Mosa, Mosa, abinü lalingcho, Ih hila lile. Tsingrangba-nü yocho, shenthenrü türo, nü jingkhüm khyücheng, tunüo nü yaba limüdüm tsü amüsa lile. Shenthenrü türo, nü jingkhüm khyücheng, tunüo nü yaba limüdüm tsü amüsa lile. Abüdongba yu arangcheh yuchirü abinü alaa müwajüng. Hiba yu hila jakehba Tsingrangba nengla ihsanü khai khunü ihsa te chodanyüro. Ako Tsingrangba-nü ihsa tsichehba tsü tu khüroi müsa lisohnyüro. Hütsü nengdang bekhyah khikya kyonü nyichonung mükapnung dangkhidangnangre. Amichahba Tsingrang, nü yu aso ko arangcheh nyichonung, limih shutsa tase müzeh hinü amükohnung tange nü amünü amüsa rong, ako nü chahnü amüwanung amüla ngu nyichonung tsü, ihrü nangkhi, ihrü lasih king nünü khangdujüng. Ayuchinungrü apüm nü Khrista-nü müwajüng, ako nü chahnü amüwanung amüla ngu, nü nenglanü nü sanji hejisohba bekhyah khüdu thsanung, nünü tro rükungba, sure tase langnüba chingcho dangkhidangnangre, nü lümcho roh-i du thsa. Amen. Abüdongba Tsingrangba-nü bekhyah müsüla ihsa tsinung. Hütsütade Abüdongba Tsingrangba te ih rungnüm lile, ako yonung Isaiah roh-i, ih hila lile, ih wüsohng, ako lalingcho kyo, ahi shangla sü, Mosa-nü, Mosa, Mosa, ako khode Abüdongba-nü tsicho, hütsütade ih hila lile, Abüdongba, ako lalingtachoba, chotachoba, ihsanü Bible la khütang tsitsa nguko. Nü rungnüm mülikhangla, Abüdongba-nü tside, ije du koshanung. Abüdongba rü bekhyah tsü müsüla, tu bekhyah la Abüdongba-nü tsinungnang, ihsanü mümüdhe rungnüm du libai ko hiba azengtacho lanü ihsanü khütang tsitsa ngure. Mosa-nü abi sanyaba mütüm la, Abüdongba Tsingrangba-nü abi te tu yoko, yocho nyinü abinü Abüdongba khyang amüba atsa chonü, Nyümong mükhu wüli roli ko abi san nyaba nguchi tsü nguchinü rachiko. Horeb zonglang khode nyümong khüdu abinü lede shirüba nyümong tu tsünung ako sandinü konü wücho. Longti müliba nyümong khüdu Abüdongba Tsingrangba-nü Mosa te chotacho. Ihsa apümnü khütang tsitsa Bible la ngure. Yudsirüti tsinungba tsü Abüdongba-nü bekhyah müsüla tsire. Yudsirüti ihsanü Bible la yudsirüti mahkhang lang ihsa turüti khüta tsicho azengtacho la khürü thingnung mükapnung. Abüdongba Tsingrangba-nü Samson tsichehba hi atami la lidenü Samson tsü tsichehcho. Langnünung shulüm. Ako Israelrüti nengdang abinü khatasohnung shulüm Samson tsichehcho atami lanü lide. Abüdongba Tsingrangba-nü Samuel hi abi azarü thsanü Eli bebürü yola lide tsichehcho. Abüdongba Tsingrangba-nü Samuel, Samuel, Samuel-nü Abüdongba tuo, tu nguchisohnyüro ko lalingnü Samuel tsichehchoba ihsanü müdhe lile. Abüdongba Tsingrangba-nü Saul yangthsaba hi au kathu chahkonü Saul-nü yangchi wüli roli ko rachide Abüdongba Tsingrangba-nü Saul yangthsaba tsü tsichehcho. Yangthsarü pümjila pümsohnung khyanglang, Israelrüti nüsohnung khyanglang. Achacho kathu yangchiyade Saul hi tsichehchoe ako ihsanü müdhe lile. Hila azikehrü Amos hi ihsa apümnü müdhenü Bible la abi ngurüsi yo, ngurüsi lu thsanü san nyah lide. Amos, nü hila ngurüsi lu thsanü san nyahnü linungba mah tange nü rong. Ako I nengdang azikehrü nguchi amüla nguchinungba epü nyümkehchonü tsichehchoba ihsanü Amos wakhala khütang tsitsa ngure. Hila Jona yocho münyi rangkhu tside, ngumila züduko ngunü münyüpü ngumila züdupü lide, Abüdongba Tsingrangba-nü ngumilanü Jona tsichehcho, Jona la. Apalang khüdenang chongcha rachide tsichoba mah ta ngumilanü Jona tsü tsichehchoe. Ako Bible la khütang tsitsa hütsüse ihsanü ngure. Peter, Jakob, Johan hiri hi arüh ngurang rachide Abüdongba Jisu Khrista-nü tsichehcho, I irong, ihnü chünye tinü tikeh nyitsarü rangrü kangsohnung ako tsichehchoba ihsanü ngure. Paul hi abi amüpsehrü khüdubinü Abüdongba Jisu Khrista nyümrü abi Saul ako tsi lide Abüdongba Jisu Khrista-nü tsichehcho, Saul, Saul, tuepü nünü I khingchiro ako Damaska langla abinü yudsirüti khingchinungba wüchiyade abi nütosohcho, kurilanü shochonü nütoba lide tsichehchoba abi Paul ko aneng mülijüchoba ihsanü Bible la khütang tsitsa ngure. Lang papa papa khunü ihsa yudsirüti tsichehchoba, turüti tsichehchoba. Nüsü hütsü kyo tu langla tu nguchiyade tsichehcho, nü tunü müdhele ako ihsa tunü müdhele. Hütsüeko Abüdongba rü atsiba tsü lang papa khunü tsirü thsachonü ihsa nyüpa müipi Abüdongba atsiba yuva tsü yujeba lümkehnü ihsanü nguchinung ako hiba yuva yuchirüti nengdang Tsingrangba-nü amüwanung yoba jole ko Bible la khütang tsitsa ngure. Khode ihsanü nüchehcho akhi asang hi adikehlanü achangchi khidhingnungnang Abüdongba Tsingrangba-nü Mosa tsichehba nyümong nü jingkhüm khecheng ako yonü lile. Hi anyemüyangnung thsayahiya anyekanung yu khüdu. Nü chah hita tikehcho-i langla nünüsü tu khüro-i lümnung. Abüdongba Tsingrangba-nü thongyingnü nüte nü jingkhüm khecheng ako yocho-i langla. Rangmüla Mosa amüling sanya yarüba thongyingnü singdong khüdulanü michang amüla tumüsurübai, tange singdong tsüla mütaberübai. Mosa tsü khütang trarüba hi anyemüyangnung-e, ihnü khodesü müshiro dhingchoba. Michang la hitoi turüba, tange singdong tsüla mütaperüba, ava asusu kerüba. Ako hütsüla Mosa khütang tronü amüling santi yola thinyade, adesü ayuwa amülanü Mosa te aningnü tsinü, Mosa, Mosa, ako tsiba tsü thsayahiya nguchi. Atünung, rangmüla, süsü mülibala, michang tu yaba, yuwa arangchehnü, Mosa tsiba tsü, iye langla, imüling sanya rangmüla lide, singdong lanü michang charo, ngeka, yuwa amülanü adesü, ninglangnü, thridong, thridong ko tsirilang, uwa! Ako tro tsibenung bai. Angekanung, süsü mühle, anü ying müdüm khüdula, ichü pünye ningnü tsirübai, michang tu yarübai, khode ihnü, necho, tacho, ako hiba yukheh hi thaprünang, yanglila azade, yangli chowacha, kilu khüdu liko, kilu langwa, ihrü müyangrü ihrü, imüyangba, necho yukheh, lede lümchehrore. Nyümong khüdu, ihrü kilu lang züduko, ako ihrü lu pohki tsü arüh lu lile. Hütsüla, aurünü, lalümsi, adrong khyamyobacho, ko müyutsaba, jingshingnü, chidi khangko yacho tsü, ihrü tsü anyümong, no hi khangkonü, züduko. Ako palu, palu hunü, adela, lalümsi yo, papa, papa, da yangchiwarüba, nyi müsinang, sirü müsirünangba yangchiwade, ihsa ko langwako, imüyangba sa ko langwako, ako imüyangbanü, abi no shingbecho tsü, jingshing yola tsü, hunü wako, hunü wade tsü, khakhawa, long amüla khüdu nguchoile. Hütsüeko abinü lümko, long la tsü abi mütake khüduba, lalümsi tsü, siro müsiro, nyiyarü müyarünangba, thingnungnungba, abi tsü, jingshing tsü, long müchede tsü, hu wade la, long pohki tsü, mürü, amüla yüpchoba, nguko abi tsünü. Hütsüba mürü ngude, abinü biba, no tsü hu wacho khali, hütsütade, abi khongba tsü ba khüdu, tu müngu, tu mümüdheba waba, huchi wacho mürü tsü ngurü, no tsü tsayo chapeko, tsoyo tsibeko, ayuwa tsü ba khüdu yuchirübai. Khütang neko, akonü la, ihrü shibülung da tu külüpchode, athithichonü adela, thithirü, ningoi langlang, amürangnung roh-i du. Adikehcho apüm yo, ihrü lalümsi sü müngu, yanglang chadu bechoba, lede ihnü, hiba yukheh hi, lümkehre. Amüi shangrü tsüti, nechoe ko yoba tsü hita du lümah, lasih king apümnü asünung kyo neba, asünung kyo shirüba, alongdi müliba, suro, adrongbi mütore. Hütsü kyonü, Mosa-nü, Horeb zung amünyi wüko, abi sanya yade, singdong khüdulanü, michang charo tu yaba, Mosa tsichoba, ihsa apümnü khütang tsitsa Bible la khiyuchiko. Nüchehcho akhi 3, arüh 4 ko 5 la, ade ihsanü khicho kyonü, hila hita yonü lile. Khode, Abüdongba-nü, Mosa tsü shanthanrü ro ngucho, singdong la tsünü, abi tsi yocho, Mosa, Mosa. Mosa-nü lalingcho, ih hila lile. Tsingrangba-nü, abi te yocho, shanthanrü türo. Social distance. Shanthanrü türo. Hi Abüdongba-nü ihsa mümüinü yorüba mah. Hiba, kinyübong mütsala. Ihsa mükehta sohrüba, mahkhanglang, müi mütsamta mütsasohnung shulüm, social distance, aro münyeta rüchingnü, nyikehta türüchinü, ako yocho khüdu roh-i, Abüdongba Tsingrangba-nü sü hila, ih amünyi tsü türo ako yo lile, lango khüdu, social distance, yobang ko yocho kyonü. Hütsüba khanglang, nü jingkhüm khyücheng, tunüo, nü yaba, limütüm tsü amüsa lile. Hütsüeko hiba amüsa mütüm la, ronung shulüm, ih shanthanrü türo, ako nü jingkhüm tsü khyüchehbeng. Hiba amüsa limütüm la, nü jingkhüm amünyi hütsü khyüko, tüya, ako yonü lile, Bible la khütang tsitsa. Khode ihsanü, Bible la, Abüdongba Tsingrangba-nü Mosa te nü jingkhüm khyücheng ako yochoba khiro chenge limih la lili papa, mahkhanglang yangthsa papa, culture papa thsachonü, müdüm khürü la la jingkhüm jingkhi hi ashibülung kula khyükonü müzüro sohre, kubelang tu yobarü, ala thsa ritsarütinü arüh mandir, mahkhang arüh puja thsaba müdümti la wünung shulüm, arüh jingkhi, kubelang khyübülung yobaba, ajing müsa khüdi du arüh mandir, mahkhang puja thsanung shulüm züdure. Sürünü, Taj Mahal thingnung wüchonang, Taj Mahal thingnung züdurüti jingkhüm mükhyüsohre, arühnü jingkhüm khyünge hütsü shü khüdunü, maika khüdunü müshüti sohnung, mahkhang khüdenang tezanü yoba sohnung. Hütsüba du thingnung züdu sohre, hütsü ihsa apümnü müdhe lile. Mübü müyang la sü, ihsa yutsirü thsange khürü la la jingkhi mükhyükonü, züduchoba, züduba mübüchoba, ihsa adrongnü müdhe lile. Jingkhüm hi lümthingde, khütang atsa khüli, müdüm müdüm la la amütsa khüdu roh-i. Chünyang shomang hinü chonu, münga thüro tashi ihsanü, jingkhüm kyorü chiba hisü, teza sanitize thsanü, spray, khakeba du mah, müsü kuyonglang khyüko müzüdure. Tongkhurü chiyanung, khode, kulang wünungnang, kubete yobaba du ihsa, züdure, kuyonglang, yüpchilang, mahkhang common room lang, kyashang kulang müsü müsü jingkhüm khyüko müzüdure, tunüo jingkhüm hi tsü tsarü mah, anyüh longya apüm thümchi rüchiba. Mosa khyang nyümkehjüba nguchi tsü amüla mah. Tunüo rangmüla jingkhüm mükhyüko ihsanü rüchi thingko khütang phamüling. Ko hiba jingkhüm khyücheng ko yoba tsü hita du la mah, Abüdongba-nü yoko nü yaba müdüm tsü amüsa müdüm e, hütsüeko hiba jingkhüm khyükonü hila türo ako yo lile. Amünyi thsa türo. Sünung khu yorü, imo ko khyüba wükhanglang, akhingchi lango khüdu jünung thsachoba, tunang ihsanü apüm mümüdhe, ta Abüdongba-nü mümülacho, jingkhüm khyüko münyirü roba tsü mümülacho-e, ko Bible la tsitsa yo lile. Jingkhüm hi, te tsarü la mah atüzü, jingkhüm quality, atsa amütsa ko yorüba mah, tange ihsa, jing müpha ko athalang hila, tu mütsa tange jingnü jüchirü chiba hila, tsarü mütsa kubete müsü müsü la, wüli roli ko ihsa rüchirübai, hütsü apüm, thümnanü rüchiba, atsa amütsa, ako khürü jingkhüm la la imoba moja khyüchoba, khütang khümrübai, khürü la jingkhüm moja müyoba khyücho mii, khütang jingsü khümre, jingkhüm lanü. Hütsüeko jingkhüm tsü te tsarü mah. Abüdongba, Tsingrangba, amünyi wünungba, amünyi hitari hiko wünung tsü müsarü mah. Ihsa chah kehba, ije jingkhüm amünyi ko yorüba mah, ije jingkhüm la anyüh kehle ko yorüba mah, tange jingkhüm atüzü, abi anyüh longya apüm thümnü rüchiba, hütsüeko ihsanü hita ade nengdang nyichoyanung, jingkhüm ko yoba tsü hütsü amünyi. Jingkhüm ko yoba tsü hütsü amümüsa. Hütsüeko Abüdongba Tsingrangba-nü abi shirünungba ko abinü chotanung shulüm akhudi ihnü nüte chotanung ko Mosa nü nyeling ako nü jingkhüm tsü khyücheh yobang. Tunüo hi amüsa müdüm ako ih amüsa Tsingrangnü nüte chotanungba-e ko nü ako müsa yobang. Ako yo lile. Jisu Khrista-nü Samaria la püte chotachoba, yu kihta ihsanü khütang tsitsa hila yuchi lile. Samaria la pünü khanglang Jisu ihsa khodesü mükhonung nengdang ih khyang hiba akangnung kih tsü jang te Jisu Khrista-nü ihnü hiba akangnung kih nü khyang jünung shulüm nünü ako wüng ako nü ni tsü norong ako yocho ih ini mühle te yuje nünü yoko ta nü sünüsü mümüdheba nü ni münga lile ako yo lile. Hiri amünyi apüm tsü thsado peng, hiri amünyi apüm te zang ako ih amünyi thsarong ihnü nüte chotanung. Abüdongba Jisu Khrista-nü nüte chotanung shulüm. Akhudi ihsa akang, ihsa kukhi, ihsa mülung, müsacheh. Abüdongba Jisu Khrista yang wünung thsadale. Hiba Bible la khütang tsitsa ihsanü ngure. Müsa müsa mümüsachehba khütaba Abüdongba-nü chotanung. Lasihking müsali, Yuje la Abüdongba Jisu Khrista te longlümnü khode ihsanü dangkhidangnangro, hütsütade Abüdongba achotaba pathsa. Müsa müsa tsatsa khyade Abüdongba-nü chotaba pathsa. Hütsüeko Abüdongba Jisu Khrista-nü chota nyürü thsachonü, ihsa yudsirüti Abüdongba amünyi wünung. Ako Abüdongba amünyi wünung shulüm akhudi ihsa münyi tase müze tu liro hütsü apüm khyacheh phongcheh yobaba dunü, mülang pehba nguba dunü Abüdongba Jisu Khrista yang wünung hiba yukheh lanü ihsanü tsitsa nyichore. Müla khüdi mah, jingchi khyacheh ko tsehnungba tsü, jingshanü tsehnungba tsü. Abüdongba Tsingrangba-nü ihsa khyang nyümkehjüba nguchi, müla khüdi ko talüm. Mosa hiba lung michah tsehrü chinungba, lipi li michah tsehrü chinungba, jingchi mükhyako hita durü chinung tsüla amüla müthsachoe. Ledenü lipi lila, rangmüla, hütsüri mükyadila, khaki ko, adrong licho, kangza kanglungrü, adrong licho, hütsürinü mükanung tsü amüla. Tange Abüdongba Tsingrangba-nü hiri apüm pehjüba, ihnü nüte chotanung ko, nü jingchi tsü, nü jingkhüm tsü khyacheh yobang, ako nü müsa kang, ihnü nüte chotanung, ihnü nüte yu khüdu yonung. Ako ihnü nü khyang lang khangthu chonung. Nü hiba san nyaba, nguchi du tsü nguchi yanungba mah. Tange ihnü aronung nengdang lang atsa khangthu chonung. Abüdongba Tsingrangba-nü nüte chota nyürere. Abüdongba Tsingrangba-nü nü khyang lang khangthu chünyürere. Tange nünü hiba jingkhüm khyacheh müpehtashi Abüdongba-nü ijüte müchotanung. Abüdongba ijü yang müronung. Shenthenrü türo, amünyirü nyitsarü. Akhudi nü jingchi khyacheh, nü jingkhüm khyacheh, hütsüba du ihnü nüte chota dikehnung. Abüdongba Tsingrangba-nü yudsirüti hütsü kyo tsire. Jingkhüm khyachehba longlüm khüdi ih amünyi thsarong, mükhu kengko yoba adüzü. Humbleness. Abüdongba jingte longlüm kangnungba. Abüdongba Tsingrangba-nü tsicheh liba nyitsarüti, nü khode longlüm kangro, nü khode nü jingkhüm ahi tsü khyacheh asükhüm tso pehro, hütsüba dunü Khrista-nü nüte chotanung ako lang tsü thongunung. Riwürü Paul-nü hita yo lile. Abinü khode Abüdongba Tsingrangba atsiba yuchicho. Abüdongba Tsingrangba-nü khode abi bichinung dikeh müsucho. Hütsütade Paul-nü ih akhi amüdhe, ihnü ngu yobaba lümlong lüpcho tsü Abüdongba khyanglangnü ih ating kangko, zero kangko. Ih yujebanü, ih yukharü, advocate, lawyer. Ako Romrü apümnü müdhe liba nyitsarü. Ih tase aze, ihnü tu yoro using ikhela zele, ta Khrista khyanglangnü ih longlüm kangre. Abüdongba Jisu Khrista khyanglangnü sürünü longlüm kangro. Abüdongba Jisu Khrista khyanglangnü sürünü amünyi apüm pehjüro. Abüdongba-nü nü tikehchanung, Abüdongba-nü nü tronung, Abüdongba-nü nü hakamnung. Hütsüeko Abüdongba Tsingrangba-nü Mosa te, nü khüila yaro hütsü amüsa mütam lile, ako yo lile. Nü khüila yaro hütsü amüsa mütam e, hütsünü nü jingkhüm tsü khyacheh peng, ako ihnü nüte chota dikehnung. Nü government nguchila yaba, nü yo office tsü amüsa mütam. Nü lu thsarü thsakhanglang, nü lu tsü amüsa mütam. Nü shesherü thsakhang, shesheba mütam tsü amüsa mütam. Nü business nyitsarü thsakhang, shitsa phaleba mütam tsü, nü dukan tsü amüsa mütam. Nü tu nguchila yaro, nü dikehla yang, nü khüiba nguchila yang, nü nguchi yaba hütsü amüsa mütam. Hütsüla yanü Abüdongba Jisu Khrista-nü nü tsichehnung. Hütsüla yanü Abüdongba Jisu Khrista-nü nü akang tsinung, ako hütsüla nü müwajünung, nü khyanglang khangtujünung. Mosa-nü, yocho nyinü, longlümnü, lipili mahkhanglang lung amütsi joba mütam, tange abinü jingkhüm tsü heko yocho nyi, khyacheh kocheh yobacho. Mükhukeh Abüdongba te chota müsucho, Abüdongba-nü tu anguchinung liro, hütsüri apüm Israelrüti khüta ko nüchehnü, Kanan limih lang nowünung hiri chota müsucho, ihsa apümnü Bible la tsitsa yuchi lile. Ama ihsanü tsüti, Abüdongba Jisu Khrista-nü, nü akang müiba, nührü kukhi müiba, nührü mülung müiba tsü, hita du la mah, akhudi ihsa kang müsa kangnung, akhudi ihsa kukhi müsa kangnung, akhudi ihsa jingkhüm ahi tsü khoche pehnung, asükhüm amütsa amünyi tsü pehnung, ako Abüdongba Jisu Khrista-nü tsiba yuva tsü nyinung. Lang atsa adrong khangthu yoba jale, ako hiba amüwanung la Abüdongba-nü nü tronung e. Tsingrangba-rü thsayahiya nguchi, amüla nguchinung shulüm nü tsirü thsachonü, ihsa apüm yocho nyi, Abüdongba Jisu Khrista nengla ako ngu, khüta alongdi müliba ayurü suro lanü, yangthsarü kula lisohcho, sanyarü pümji lanü khüta langnürü ade khing kangsohnü tsichehcho hütsü kyo, nü akang nührü kukhi, ako ihsa mülung, alongdi müliba linung kohle chünye, tanye suza tatsü, Abüdongba-nü nü bekhyah müsala tsinung e, Abüdongba-rü bekhyah la, ih hila lile, tu nguchisohnyüro ko nünü laling, Abüdongba Jisu Khrista-nü, lede nü akang, nührü kukhi, nührü mülung müire, Abüdongba-nü nü thingyo yobole, nyümong khüdu mümünuko, Abüdongba-rü yuva yuchinung tsü dangkhidangnang ying ako hiba yu khüdu ihsa te shomülang changdare, Abüdongba Jisu Khrista-nü abi yu yuchirü apüm ala müwajüng. Thongying ayadiba mülikhangla, atu amüsa nyümong arangcheh, Tsingrangba yu khüdu thareba jila, achabeba san, achabeba tsi, achabeba tsurü, khüta ko yangchiba ngucho, ako hütsü sürü nguchiyo, ako hütsü tu khüroi thsachonü, ihsanü kohcheh nguchinung, hi nengdang, dangkhidangnangnü, yingyale, ihsa apümnü, Abüdongba chahnü, amüwa ngunung, dangkhidangnangnü, hiba yu nyinung shulüm rungnüm yasohnyüre, künyangre, dangkhidangnangre. Amüiba Uwa, nü yu arangcheh ko ihrü nyüba müipi te chodako, nü khyang anengse amüla jüre. Ihrü nyüba müipi, nünü tsiba bekhyah arungnümba amüla li nü yang ronung. Amüsa mütüm khüdula ihrü yako nguchirü thsachonü, ihrünü hiri amüsa mütüm mümünyi jüba. Yuje la ako ngu nohlüm atsa kyo tsehnung nünü trongko rükong. Nü yu khüdu nyichoba ihrü za shotsi Khrista achomang langnüba ihrü apüm te ze lingba nü khehla piyocho dangkhidangnangre, nü lümcho roh-i du thsa. Amen.